innkuan sungah pate pen a nak thupit dan maw. In hih dan a research a bawl uh ciangah pen innkuan sungah tate na Pasian hong teel a hong pianthak ciangah pen a innkuan bup a kikhel nading pen chance sawm mahmah ci. Tua ciang nu pen piangthak in ah a innkuan khempeuh hong pianthak nadingah pen a chance tawm mahmah. Ahi zongin ah pa hong kikhel ciang, pa in ah Pasian hong teel ciang, hong pianthak ciangin ah a innkuan bup teng mate, a influence ding mate, a innkuan bup hong kikhel ding pen a chance pen tam penpen hi ci ve. Bang hang hiam cih leh, bang ci dia, pawlkhat feminist i cih, tu laitaka ei i banga i leitung nuntak dan ci ni maw. Ina numeite a thupisak mahmah ci mai lo dia, ei pau a koi dan explain ding ia feminist pen. Numeite a ultungsak ngiatte mate, numei, ko zong numei hi ung. Pasalte dan hi thei veve ung a ci ngiatte ci ni. In bang ci ding ei a, Pasian in pen ei pen numei le pasal pen equal a mate, a man kibanga hong bawl hi mah mate. Ahi zongin ah Pasian in ah ei pen i role mate, ei i sepzia ding le i tavuan pen hong kibangsak lo e. Ina kei i upna hi leh pen pate i a tavuan pen nasia taka innkuan sunga dinga pen lian mahmah. Pate a nak thupit dan mate. Ina tua hi cianga, pa ina banga Pasian hong teel ciangin ah ka innkuan i nuntak, ka innkuan nuntakna uh pen damdama Pasian hong khel toto e maw. Ina tuni hih banga Pasian nasepna sungah ka kihel theih nadinga zong pen ka pa in ah Pasian a na teelna hangin ah tampitak pa ding hi ci um kai ve maw. In tua ciangin ah Pasian in ah ka nuntakna uh hih dan ah hong hei toto, hong hei toto in ka nun bang a gen ciangah pen ei innkuan pen ka ngaihsut ciangin ah bawhlung suih tawh kibang hi ci. Ina bawhlung suih ciangin ah pen a bawhlung pen kipass kawikawi, khatvei leh hih lamah tung zel, khatvei leh ma lam pekah tung zel. A hiang a tawpna goal sungah tung veve mate. Ina Pasian in ah a tawpna goal hong shoot pih veve ci ve maw in. Tua hi ciang Pasian in ah damdama hong hei toto. Tun zong pen perfect mate, a veka ko hoih khin sitset ung ci hi lo e ve. Ahi zongin ah Pasian in ah aman hong lam toto mate, damdama hong lam toto in ah innkuan i nuntakna sungah zong mate, no zong bang ci dia, tu laitak na innkuan na et ciangah pen khat le khat zong ki compare kha thei e, ki en banga midangte tawh zong mate, kiteh kak kha thei maw. Ina, aw, midangte na et ciang amau zong noptuak ta kei, ahih kei leh ko a bang ci deuh kei tam ci khawng zong om thei. Ahi zongin ah, ken tha kong piak nop hi leh mate, tua kei ko i family testimony tungtawn in ah tha kong piak nop ahih leh pa a pianthak nai kei leh zong nu in ah mate Pasian zong tantan ni. Amen. I nu le pa a pianthak nai kei leh zong tate in ah Pasian zong tantan ni. Ina i zite i tate a pianthak nai kei leh zong pate in ah Pasian zong tantan ni. Pasian in ah na hong sem ding hi. Amen. I innkuan pen Pasian in ah nang pen na innkuan sungah a piang dingah Pasian hong bawl ei ve. Kei tuate sungah bang hang na piang lo kei a? Bang hang Donald Trump na sia bana cih dan a mate, mihau pipi, mipil pipite tung sung khawng a bang dia na na piang lo kei a cih thei lo e. Mate, Pasian in ah nang pen tua na innkuan sunga dingah hong koih kisamsa i ciah hong piansak ei ve. Amen. Ina tua i ciah nang bek Pasian mai zong tu laitak na hih leh zong pen Pasian nang pen khaici dingah hong koih e. Halleluiah. Nang pen khaici hoih na hih kul e. Amen. Khaici na hih leh tua pen tui buakbuak lecin ni khat ni ciangah tua pen hong gah ding. Ina na innkuan ua mate, innkuan kima Pasian mai, Pasian khephung a tungte hi ngiat ding hi hang ei. Halleluiah. I pawlpi ah mate, i pawlpi kima, innkuan kima Pasian mai ah a tungte, Pasian khephung ah a tungte hi ngiat ding pen ka lunggulhna hi. Amen.